Good morning, and thank you for the Innovation Center for the invitation to participate in this seminar. My background is in computer science. I have worked several years at Helsinki University of Technology and researched the use of interactive digital television in learning context and the use of mobile phones in learning context. And now I am working as principal lecturer in e-learning at School of Vocational Teacher Education. And I am responsible for our online teacher education program, which we have had during the last 7 years. Tere hommikust ja suur aitäh innovatsioonikeskusele, et olete mind siia rääkima kutsunud. Hariduselt olen ma arvutispetsialist, aastaid töötasin ma Helsingi Tehnoloogiaülikoolis, muuhulgas uurisin interaktiivse televisiooni ja mobiiltelefonite kasutamist õppes, aga praegu olen ma Haaga ülikoolis siis e-õppelektor, tegelen kutseõpetajate koolitusega, vastutan õpetajate e-õppe eest, millega me oleme tegelenud juba 7 aastat. In this presentation, I will first discuss about the future trends in pedagogy, about the emerging technologies, about millennial students and challenges for the teachers, and last, about the experiments we have had at Haaga Helia in vocational teacher education. Tänases ettekandes ma sooviksin kõigepealt rääkida tulevikutrendidest pedagoogikas, siis samuti uutest tehnoloogiatest, nendest õppuritest, kes on sündinud ajavahemikus 1980 kuni 2000, edasi väljakutsetest ja nii-öelda pähklitest õpetajate jaoks ning viimasena nendest katsetest, mida me oleme teinud õpetajate e-õppega Haaga Helia ülikoolis. And first, about the future trends in pedagogy. This slide is based on a project, an EU project, European Union project, and the project is called Future of Learning. And they have researched the topic, and they have found several changes, what they are expecting to happen from the year 2020 to 2030. Kõigepealt siis õppe tulevik. Siin slaidil te näete kujutist ühest Euroopa Liidu projektist, mille käigus uuriti, millised muudatused meid on ootamas aastatel 2020-2030 ja ka leiti mitmeid selliseid muudatusi. They name 4 main changes. The first one is changing roles of institutions, teachers and assessment. The second one is more personalized and job-related learning. Third one is technology-enabled learning. And the last one is lifelong learning. Ja leiti siis 4 valdkonda. Millega on seotud muudatused. Kõigepealt on muudatused seotud institutsiooni, siis õppeasutuste, õpetajate ja õppurite hindamisega. Teiseks on muudatused seotud sellega, et õppe muutub tööga rohkem seotuks ja personaliseerituks. Kolmas valdkond on seotud tehnoloogiaga. Ja nendele asjadele siis keskendutigi. The changing roles of institution, teachers and assessment. It means, for example, that teachers are working more in the role of mentors, not lecturing. It also means globalization of education, for example, that we used online resources and participate e-learning courses around the world. The more personalized and job-related, it means that formal education
we move towards informal learning, informal education. And in addition to that, we tailor personalized learning paths for our students and more flexible choices for learning. Ja kui me vaatame nüüd neid valdkondi ükshaaval, siis kõigepealt õppeasutus ja õpetajaid ootab ees selline muudatus tulevikus, et õpetajad muutuvad rohkem mentoriteks ja vähem nii-öelda loengupidajateks. Teiseks kindlasti üleilmastumisega on seotud e-õppe kasv, rohkem on e-õpet, sealhulgas inimesed õpivad e-õppe kaudu erinevates maailma õppeasutustes. Teine valdkond siis see oli see, et personaliseeritum õppe ja tööga rohkem seotud õppe, see tähendab seda, et taseme õppe asemele ilmub rohkem mitteametlikku õppimist. Õppe on rohkem personaliseeritud ja kindlasti ka rohkem paindlik. Technology-enabled learning means, for example, the use of open resources, participation, for example, mock courses. For example, Coursera is providing free courses and quite often several thousand students are participating those courses. In addition to that, the fourth was lifelong learning, and it means that learning shifts from schools to home. We study more at work and in different communities. Ja edasi järgne valdkond tehnoloogia kasutamine. Rohkem kasutatakse vabavara, rohkem on selliseid tasuta koolitusi saadaval, kus võib-olla osaleb suisa tuhandeid inimesi. Ja viimane valdkond elukestev õppe, see tähendab seda, et koolist kandub õppimine rohkem kodudesse, rohkem ka töökohtadesse. The same project, the Future of Learning project, they have defined future lifelong learning strategies, and they have defined three key terms: personalization, collaboration, and informalization. And informalization, it refers to informal learning. See sama projekt jaotas õppe tulevikuga kolme märksõna alla. Ja need kolm märksõna on personaliseerimine, koos tegutsemine või koostöö ja mitte ametlik õppe, see on siis see informalization. And personalization, if we think about school education, it means, for example, the use of e-portfolios, self and peer assessment, and online educational resources. And if we think about personalization from professional development point of view, it means, for example, more flexible time schedules or online courses. Kui me võtame nüüd selle esimese märksõna ehk personaliseerimine, siis kooliõppe puhul see tähendab seda, et on rohkem nii-öelda e-õppe portfelle, enesehindamist, õpikaaslaste omavahelist hindamist ning samuti ka veebipõhiste ressursside kasutamist. Ning kui me vaatame seda personaliseerimist kutsealase enesetäiendamise kontekstis, siis see tähendab rohkem veebipõhiseid kursuseid ja samuti ka palju paindlikumat õpet. And collaboration in school education means in practice, for example, social networks, and collaborative environments, use of that kind of environments. And in professional development side, same kind of online networks and, for example, instant peer consultation. Ja kui me nüüd vaatame seda koos tegutsemist, siis koolitingimustes tähendab see sotsiaalvõrgustike kasutamist, sellist koostöövaimust kantud õppikeskkonda ning kutsealase enesetäiendamise kontekstis tähendab see jällegi rohkem veebiresursside kasutamist ning samuti ka kolleegidega konsulteerimist. And informalization from school education point of view
means, for example, teacher networks, and it is felt important that teachers are connected with each other, but also open educational resources. There's a lot of that kind of resources available and will be also in the future. And from professional development side of view, for example, the use of e-portfolios. Ja viimane valdkond, siis see õppe mitteametlik pool. Koolides tähendab see õpetajate võrgustik, see tähendab ka kõik võimaliku avatud õppevara, mida praegu juba on hulgaliselt saadaval, õpetajate omavahelist suhtlemist nende võrkude kaudu ja kutsealase enesetäiendamise kontekstis tähendab see nende e-portfellide või e-õppeportfellide kasutamist. Then a few words about emerging technologies. So far, we have used learning management systems, for example, Moodle and that kind of system. In addition to learning management system, social media tools have been widely used, but there are and there will be also other technologies in the future. Nüüd uutest tehnoloogiatest õppes. Seni me oleme kasutanud Moodlit, me oleme kasutanud erinevaid sotsiaalmeedia vahendeid, aga kindlasti neid on ja neid tuleb tulevikus veel juurde. We have also had different kind of devices during the years. For example, I started to use personal computer. It must be 1980s. And it took a while before we had, for example, internet, and internet has changed e-learning a lot. During the last perhaps 10 years, we have used a lot of laptops, and during the last 5 years, for example, tablets, smartphones, and things like that have been widely used also in learning context. But there will be new technologies, for example, wearable technology, meaning, for example, the use of virtual classes. And one choice is also human integrated technology, for example, digital tattoos you could have in your arm. Kui mina 80. aastatel esimest korda arvuti sain, siis loomulikult oli see ilma netita, kestis mõnda aega, kuni net ilmus. Net muidugi on e-õpet märkimisväärselt muutnud. Siis edasi kuskil viimased 10 aastat oleme me aktiivselt kasutanud rüperaale. Viimased 5 aastat on laialdaselt õppes kasutusel olnud nutitelefonid ja tahvelarvutid. Aga neid erinevaid tehnoloogiaid on veel tulemas. Kõik võimalikult kaasas kantavad tehnilised vahendid, näiteks virtuaalsed kursused või virtuaalsed klassid. Siis edasi sellised asjad, mida on inimkehale võimalik installeerida, näiteks digitaalne tätoveering. For example, Google has developed virtual classes called Google Classes, and what can be used with the virtual classes? The idea is that you could be able to do about the same as you do now with your smartphone, same kind of activities, just wearing those virtual classes. For example, you should be able to send and receive emails. And if you say, for example, okay class, it might take, for example, a picture or start video recording. And that is a technology what exists already, but those applications to be used with those virtual classes, those have been developed during, for example, this year, but I believe that this can be something also in learning and education context in the future. Need Google'i virtuaalsed prillid. Põhimõtteliselt on
nad nutitelefoniga sarnased, ehk nendega on võimalik, paned need prillid pähe ja nendega on võimalik saata ja vastu võtta e-posti, samuti on näiteks võimalik öelda okei prillid, anda talle korraldus ja siis ta näiteks alustab mingisuguse asja filmimist või teeb mingisugusest asjast pilti. Ehk need Google'i prillid on juba olemas, aga rakendused nendele Google'i prillidele on välja töötatud sellel aastal. Ma siiski usun, et nendel Google'i prillidel saab olema kindlasti arvestatav rakendus ka õppetöös. Augmented reality is one of the future trends or one of the possible future trends. In practice, it means that we create layers of digital information on top of real world, and the outcome can be seen via, for example, smartphone. So we are having the real world and we implement additional information with help of the augmented reality. Edasi see liitreaalsus ehk rikastatud reaalsus, see tähendab reaalse ja virtuaalse keskkonna ühendamine. See tähendab seda, et on füüsiliselt eksisteeriva maailma peal nii-öelda digitaalse reaalsuse kihid. Ja selle moodustise tulemusi on võimalik näha näiteks nutitelefonis. One possible technology is haptic technology. It is based on touch. And the idea is that even in a virtual world, you can touch the object in the same way and in a physical world. You can, for example, you can wear a jacket, and with the help of jacket, you can, for example, in gaming context, you can feel the motions when you move a little bit. And that kind of issues, it makes the use of gaming more deeper in that way. It changes the way how gaming and simulations are used nowadays. The experience is much more deep. Ja siis on veel haptiline tehnoloogia, see on siis taktiilse tagasisidega tehnoloogia või puudutust simuleeriv tehnoloogia. Idee on selles, et sa tegelikult tunned virtuaalset reaalsust täpselt samamoodi, nagu see oleks päriselt olemas. Kui sul on jakk näiteks seal, siis sa, kui sa liigutad, siis sa tunned, nagu see jakk liiguks. Ja see haptiline tehnoloogia, see on märksa sügavamaks muutnud selle kogemuse, mis on võimalik saada näiteks kõik võimalikes videomängudes, aga täpselt samuti ka kõik võimalikes simulatsiooni harjutustes. Next about the future students, the millennial students, and actually we are partly having those students already now. Millennials, it refers to generation of people who are born between the early 1980s and the early 2000s. The generation is also called Generation Y because it comes after Generation X, and the Generation X are those people who have born between the early 1960s and the 1980s. Ja siis järgmine teema, ehk need aastatuhande vahetuse õppurid. Selle sõnaga tähistatakse siis seda põlvkonda, kes on sündinud vahemikus 80. Aastat möödunud sajandil kuni käesoleva sajandi või aastatuhande alguseni. Neid nimetatakse ka Y-generatsiooniks, sellepärast, et nemad on järjekorras X-i järel. X-põlvkond oli siis need, kes olid sündinud 60. ja 80.
aastate vahel ja tegelikult need aastatuhande vahetuse põlvkonna inimesed on meil juba praegu õppisüsteemis olemas. In practice now, Generation X and older people, they are teaching the millennial students, the younger generation, and there are quite many differences between those generation. For example, Generation X, if we think about location in learning context, they quite often prefer classrooms, and those millennial students, for them it is exactly the same, anywhere, anytime, it is exactly the same where they are studying. It does not need to be in the classrooms. Kui me nüüd vaatame erinevusi nende põlvkondade vahel, siis neid on päris mitmeid. Tegelikult need vanema põlvkonna, ehk selle X-põlvkonna inimesed paljuski on selle aastatuhande vahetuse põlvkonna õpetajad või õppejõud. Kui me vaatame seda, kus eelistavad õppida need põlvkonnad, siis see eelmine põlvkond tahtis ikka klassis õppida. Aga see aastatuhande põlvkond on selline, et kus iganes, millal iganes, ehk sugugi mitte klasside ruumis. The Generation X, those are more used to devices like personal computers and laptops, but the millennial, those are more used to tablets and smartphones. They want to use that kind of devices when they are in a bus or in train, traveling and going around. Eelmine põlvkond eelistas pigem lauaarvutit või rüperaali, see aastatuhande põlvkond kasutab ja tahab kindlasti kasutada rohkem nutitelefoni või tahvelarvutit, kuhu nad siis on kaevunud näiteks bussis või rongis sõites. There's also differences when we think about privacy issues and sharing. Generation X, they feel that privacy is very important, that and they are not so used to sharing information and sharing files. But the younger generation, millennials, they are ready to share just about everything, for example, via Facebook and via blogs and things like that. And quite often the millennial, they feel that privacy is overrated and does not have the same value as the older generation. Kui võtta järgmine teema, eraelu puutumatus või privaatsus ja asjade ja informatsiooni jagamine, siis eelmine põlvkond ei ole sugugi nii harjunud info ja kõik võimalike materjalide jagamisega. Samas kui see aastatuhande põlvkond vastupidiselt on valmis jagama kõike ja mida iganes, kas siis Facebooki või blogide kaudu ja nemad tihti arvavad, et see privaatsus, et see on ületähtsustatud jutt ja see ei ole üldsegi nii suur väärtus, nagu mõned inimesed sellest teevad. And Generation X, quite often they prefer face-to-face meetings. They want to send emails, and our millennials, they want to be in collaboration constantly. They don't use necessarily emails. They don't necessarily have email accounts. They use different kind of social media and smartphones and things like that. And also the Generation X, quite often in learning context, they prefer formal learning, and the millennials prefer informal learning. And quite often it can be based on intuition, not instructions and things like that. Based on what? Not instructions, but on intuition. Okay, right. Yeah. Siis eelmine põlvkond eelistab reeglina näost näkku suhtlemist ja samuti elektronkirjade saatmist, samal ajal kui see noorim põlvkond on kogu aeg nii-öelda mingisuguses keskkonnas, neil ei pruugi isegi meiliaadressi olla,
nad eelistavad tegutseda sotsiaalmeedia vahendusel ja nutitelefonites. Eelmine põlvkond eelistab tasemeõpet samal ajal kui see värskeim põlvkond eelistab paljuski mitteametlikku õpet, mis põhineb rohkem kõhutundel ja intuitsioonil. Different characteristics have been defined for the 21st century learners and they are said to be key important issues are mentioned to be hands-on learning and quite often they are multitasking at the same time they are studying and listening to music and messaging with their friends. Collaboration and sharing is very important and the use of multiple avenues to expect the outcomes that is important for them. And quite often they use multiple resources to gather information and they prefer rich media. The use of instead of text they use for example video, audio and different kind of animations. Milline on 21. Sajandi õppur? Kõigepealt ta on väga selline praktilise suunitlusega õppur. Teiseks ta tegeleb 7 asjaga samaaegselt. Õppimise ajal ta veel saadab sõnumeid, kuulab muusikat ja nii edasi. Väga tähtis on 21. Sajandi õppurile koos tegutsemine teistega, asjade jagamine teistega. Samuti neile meeldib kasutada väga erinevaid alternatiive tulemuse saavutamiseks. Edasi meeldib neile kasutada arvukalt erinevaid multimeedia vahendeid selleks, et infot hankida ning samuti on nad väga suure isuga kõik võimalike meedialiikide suhtes, ehk nad ei taha ainult kirjutatud tekste, aga neile meeldib kasutada videoid, audioid, animatsioone ja nii edasi. And all this, the technological changes, the changes in our students, all this means new challenges for our teachers. For example, the teacher's role will change to be not the lecturer any longer. He or she will be coach or facilitator. In addition to learning management system and social media, there will be also other technologies. Collaborative teaching is also one of the challenges what is expected to be in the future. Also, global education. We will have students from abroad. And one issue is also research, development and innovation works. For example, to develop our practices, how we teach, and different kind of that kind of activities. And one challenge is also when we should be present in online. Is it 24 hours during 7 days, during each day of the year? Or what new kind of rules, what it means to be a teacher is also needed. And all this means we need new skills, knowledge, competencies. We will have new roles, but there also need to be new rules how we work online. Kõik see, ehk muudatused tehnoloogias ja muudatused nendes inimestes, keda me õpetame, panevad proovile ka õpetajad. Sest õpetaja ei ole enam keegi, kes lihtsalt loeb materjali ette, õpetajas saab rohkem selline treener ja nii-öelda kaasaaitaja. Kindlasti siin on tähtsad need uued tehnoloogiad, nende peale tuleb mõelda, siis tuleb mõelda sellele nii-öelda koos tööpõhisele õppimisele. Tähtis küsimus on üleilmastumine hariduses. Väga palju on välismaalt tulevaid õppureid. Edasi on oluline teadus, arendustöö ja innovatsioon selles, et kuidas me inimesi õpetame. Järgmine küsimus, kui palju peaks õpetaja või õppejõud olema kätte saadav oma õppuritele veebis?
Kas ta peaks olema kättesaadav ööpäeva ringselt 7 päeva nädalas ja 365 päeva aastas? Meil tegelikult on vaja uusi reegleid selle kohta, et kes või mis on õpetaja. Meil on õpetajatel vaja uusi oskusi, teadmisi, pädevust. Ehk see õpetaja roll on muutumas, aga see rolli muutus tähendab tegelikult, et meil on vaja ka õpetajate jaoks uusi reegleid. And how to survive that kind of situation? Start step by step. More small experiments first, and when you are more experienced, continue with new experiments. And probably the fact is that our students can be better in utilizing technology. We just need to accept that. Network with your colleagues, network with other teachers, share your experience. You don't have to be expert in everything, but together we can do much more. But I feel that we should enjoy the new possibilities. There's a lot of issues what is happening, and that is something what can be enjoyed and something what can be done together. Kuidas siis selles olukorras ellu jääda? Lahenduseks on sammuline lähenemine. Kõigepealt alustada võib-olla väikeste katsetega. Seda mööda, kuidas on tekkinud rohkem kogemusi, siis võib katsetada ka suuremate asjadega. On äärmiselt tõenäoline, et meie õpilased ja üliõpilased on märksa vilunumad kõik võimalikes uutes tehnoloogiates kui meie ja ma arvan, et see on tõsi asi, millega tuleb paraku lihtsalt leppida. Õpetajad võiksid ja peaksid teiste õpetajatega võrgustuma. Me ei pea olema eksperdid absoluutselt kõikides asjades, aga koos on meil võimalik niivõrd palju rohkem ära teha. Ja tõesti meie ümber toimub väga palju muutub. Me peaksime õppima kõike seda nautima tegelikult. Then about the experiments I have had at Haaga-Helia, and partly those experiments come from online teacher education program and partly from two programs I had with my Saudi students. I had two groups of students from Saudi Arabia in Finland during this autumn, and they were there 2 weeks, and after that we had online session. Some of the experiments come from also those programs. Milliseid katseid meie siis Haaga ja ülikoolis oleme teinud? Nendest tahaksin järgmiseks rääkida. Osad on seotud katsetega õpetajate e-õppealal ja osad kogemused on pärit ka sellest sügisest, kui meil oli kaks rühma õppureid Saudi Araabiast, siis Soomes. Nad olid Soomes 2 nädalat ja siis pärast seda jätkus nendega veel e-õppe. But first about the online teacher education program. We have had the program since 2007. It's 1 year teacher education program, and normally we have from 3 to 4 teachers in that program. And for example, this year we have totally 70 students. 70. Yeah. Okay. It is the program. It is a kind of test bed for e-learning and social media experiments. It is totally 60 easy theses, and we have totally 8 contact days, and all other happens via online learning or while they are working in their own organizations. Õpetajate e-õppe programm meil. See on toiminud alates 2007. aastast. Tegu on 1-aastase programmiga, kus korraga on tavaliselt 3 või 4 õpetajat, aga käesoleval aastal näiteks on meil kokku selle programmi raames õppinud 70 õpetajat. Ja see on koht, kus me tegelikult katsetame kõiki oma mõtteid, mis on seotud e-õppega ja sotsiaalmeedia eksperimentidega. Selle programmi maht on 60 ainepunkti, 8 kontaktpäeva,
ülejäänud aeg on e-õppe ja samuti nad õppivad ka oma tööl. And few words about those experiments during the last year. We have first used learning management system Moodle for 4 years, and after that we tested Ning. It is not learning management system, it's more for networking and does not include the same kind of activities or functionalities as learning management system. And nowadays we used Google Sites as a learning environment. In addition to that, we have tested, for example, instead of using text format, we have tested different kind of audio and video recordings, for example, to give feedback on assignments, and those has been used also in guidance letters and in instruction to modules. Millised on siis need asjad, mida me oleme katsetanud? Kõigepealt õppehaldussüsteemid. Me oleme kasutanud Moodlit 4 aastat. Siis me hakkasime kasutama ka Ningi, aga Ning oli parem selliseks võrgustumiseks. Ta ei ole niivõrd mõeldud selliseks õppehaldussüsteemiks. Praegu kasutame me õpikeskkonnana Google Sites. Siis edasi järgmine. Me kasutame erinevalt varasemast ajast, kui põhiliselt oli ikkagi tekstipõhine nii-öelda suhtlus, siis nüüd me kasutame palju audiot ja videot. Näiteks kui me anname tagasisidet tehtud tööde kohta, siis tihti on see hoopis sellises vormis. In personal guidance meetings we used Skype and for example Google Hangout. And our students, they work in small teams and they use several social media tools, but they can choose what tools they want to use in those teamworks. In addition to that, we have tested the use of iPads and smartphones in learning context. Isiklikus juhendamises me kasutame Skype'i ja Google Hangout'i. Ja siis õppurid saavad ise valida, kui nad koos mingisuguseid projekte teevad, et milliseid keskkondi nad selleks kasutavad. Ning siis oleme me ka veel testinud õpetajate vahenditena iPad'e ja iPhone'e. Google Plus services are quite widely used in teacher programs and also with the Saudi students. I guess so we had, with the Saudi students, we had Google communities, and this is example is from there. Me oleme Google Plussi päris palju kasutanud nii õpetajate jaoks, õpetajate koolituses, kui ka nende Saudi Araabia õppuritega, ja siin näete näidet siis sellest viimasest just. It was a place for sharing pictures, sharing of videos, sharing of different kind of information, and it was very easy to use and the students really liked this kind of tools. Selle kaudu sai jagada pilte, videosid ja informatsiooni. Kasutamine oli ääretult lihtne ja õppuritele see keskkond väga selleks meeldis. And this is Blogger, blog tool, what was used together with our Saudi students, and they shared, for example, their slideshare presentations, or this is glossy presentation. Please. Blogger, mida sai ka hästi palju kasutatud Saudi Araabia õppuritega, selle kaudu oli võimalik näiteks slaide vahetada ja nii edasi. And this can, for example, this glossy, they had video recordings here and in addition to pictures and things like that. They visited Helsinki and during that visit they made video recordings and after that they were implemented in the Glossy. Ja Glossy keskkonnas siis sinna sai panna videosid ja pilte. Need Saudi Araabia õppurid käisid Helsingis, tegid seal videosid ja siis panid need sinna Glossy keskkonda üles.
And this last one, this is our online teacher education program from last year when we used the Ning environment. This is not learning management system, but in addition to Ning, we also used several social media tools. See on nyt möödunud aastasest õpetajat koolitusest, kui me kasutasime seda Ningi süsteemi, mis ei ole õppematerjalide või õppihaldussüsteem, sellel lisaks me kasutasime veel mitmeid erinevaid keskkondi. And during the contact days, we have tested, for example, the use of iPads. It has not been possible to give iPads to all our students. We have 70 students and we were able to give only iPads to 10 of our students. Kontaktpäevadel oleme me ka testinud iPadide kasutamist. Kahjuks kõikidele meie 70 õppurile ei ole võimalik olnud neid iPade anda, nii et 70 ainult 10 said need iPadid kasutamiseks. We have also tested the use of PPT and today's meet when we have a large classroom like this one and all those 70 students have been there. It has made possible that everyone can comment with help of their laptops and computers, for example, if there is a lecture. Siis me oleme kasutanud ka Wifitit, näiteks see on väga käepärane, kui on kõik 70 õppurit ühel päeval ühes kohas ja siis kõikidel on võimalik reaalajas näiteks seda esitatavat loengut parasjagu kommenteerida. And quite a lot we are using this kind of, for example, Knovio social media tool, screener tool, those have the same kind of functionality. In addition to PowerPoint slides, it is possible to make audio recordings, but there are several different social media tools which have exactly the same functionality. Siis me kasutame ka selliseid vahendeid nagu Knovio ja Screener, sellepärast, et seal on lisaks PowerPointi asjadele võimalik üles laadida ka lindistused, aga tegelikult see lindistuste üleslaadimine on täpselt samamoodi võimalik paljudes nendes sotsiaalmeedia tööriistades. It looks like that it takes so long time to have the audio, but the idea is that in addition to slides, we are having the audio recording here and instead of sending emails or text messages. On teille oleellisen tärkeitä ja mitkä vahvuudet teillä on, miten lähdette eteenpäin. Ja kirjallisuus, niin se kirjallisuus on taas tärkeä muistaa. Tuleb siis audio ka, et seal kus varem me saatsime ainult PowerPointid või mingise teksti, siis nüüd selle saadetisega koos ka jutt. And in assignments, we used to give the instructions, we used the Ning environment, but students, they used an application, Drop It To Me. It is an application what is connected to Dropbox to send their assignments to be assessed. Nüüd kodutööd ja ülesanded, mis õpilastele antakse juhendid, paneme me tavaliselt Ning keskkonda, aga õpilased ise kasutavad tööde jaoks siis sellist süsteemi, mille nimi on Drop It To Me. Põhimõtteliselt see on Dropboxiga seotud, kuhu on võimalik siis kõik võimalikud asjad üles panna. And to give feedback on assignments, we have used smartphones to make audio recordings. We have tested video recordings, for example, the use of UVU application. And if we are giving feedback in a text format, we have used, for example, Taxeda tool to have that kind of clouds in, like here in the right corner, word clouds and
Kui me tagasisidet anname õppuritele, siis näiteks oleme kasutanud nutitelefone ja rääkinud nutitelefoni kaudu tagasiside õppurile. Me oleme UVU keskkonna kaudu andnud video tagasisidet õppuritele. Ja siis kui tagasiside seisneb tekstis, siis me oleme kasutanud seda Tuxedo keskkonda, millega on võimalik selliseid imelisi pilte teha, nagu siin all paremas nurgas näha on. And guidance in our teacher program, that is very important. We guide the personal learning paths, but in addition to that, peer assessment, peer feedback is very important. And also, because our students, they study in small groups, there's need to guide those theme processes. Juhendamine on ääretult oluline. Kõigepealt on vajalik juhendamine selle iga õppuri nii-öelda oma õpiteekonnal, aga täpselt samamoodi on õppurite vastastikune nii-öelda juhendamine ja õppimine väga tähtis ja kuna meil on väikesed rühmad, siis see on ääretult oluline aspekt. I will skip a few lights and to the almost last one, iPhone okay. Experiment. Okay. Few words about the iPhone experiments. We have had our students, they first study three steps in module organization and networks of the vocational teacher. And after that, we gave them feedback in audio recording format. The audios were recorded with help of iPhones. And in addition to the feedback, we also invited them to come to the reflective space. Nüüd tagasi side andmine iPhone'i eksperimendi. Ja üks samm nendest on tagasiside andmine, mida meie otsustasime teha just nimelt audio versioonis kasutades iPhone'i. Lisaks sellele andsime seal tagasisides nendele võimaluse ka nii-öelda liituda sinna selle järele mõtlemise või järele analüüsi ruumiga. Reflective space. The reflective space where the students worked after the invitation, it included four steps. The first one was reflection of individual experiences of the learning process. After that, they shared their reflections to peers. And the next phase was reflective dialogue with set of prepared questions. And finally, they need to produce a learning story from their experiences. And the learning story, it was asked to be audio recording, and some of those students, they used their smartphones, but some of them used their laptops. And the tool what was used was Audioboo, social media tool. Ja neli sammu, mis toimus seal nii-öelda selles järelemõtlemise või järelanalüüsi keskkonnas, olid järgmised. Kõigepealt individuaalne oma kogemuste analüüs individuaalselt. Teiseks, nende oma kogemuste jagamine õpingukaaslastega. Kolmandaks, selle teemaline nii-öelda analüüsiv dialoog teistega, mille aluseks olid ettevalmistatud küsimused. Ja neljandaks pidid nad koostama nii-öelda oma õpiloo. Ehk oma kogemused pidid nad panema õpiloo vormi, mille nad pidid sisse rääkima. Mõned tegid seda nutitelefoni abil, mõned tegid seda rüperaali abil ja kasutasid nad tavaliselt selleks Audioboo
siis AutioPuu nimellistä keskonta. And student felt that the use of this reflective space, they felt it was good. They felt that it somehow deepened their learning. Ja oppilastele meeldis see järelanalüüsi keskkond väga. Nad leidsid, et mõneski mõttes see nagu süvendas nende õppikogemust. And now it's time for questions. Küsimused. Anname käega märku. Kõige küsimus. Nii tuleb. My question is about motivation of teachers. How do you motivate your teachers to pick up all these new technologies, innovations, and how do you find the necessary time to be the same or on the same level with the students? I know from our school's experience, we have e-learning program for 10 years now that the kind of personalization of study process takes a lot of time for a teacher to think of one student. You have to take time to find a suitable way for him or her. So how do you find your time? How do you motivate your teachers to deal with the different issues like this? Minu küsimus puudutab motivatsiooni, ehk kuidas te motiveerite õpetajaid kasutama uusi tehnoloogiaid ja kuidas õpetajad leiavad aja kõige selle kasutamiseks, et püsida samal tasemel oma õpilastega, sellepärast, et meil on e-õppe nüüd olnud 10 aastat ning see õppeprotsessi personaliseerimine on osutunud ääretult ajamahukaks. Ehk küsimus siis, et kust võtavad õpetajad või kuidas leiavad õpetajad selle aja ja kuidas motiveerite kasutama uut tehnoloogiat? So far in our teacher education program, the teachers who are teaching in the program, they have volunteered. They want to learn new tools, they want to know more about e-learning. And so far, we have not had any problems to have teachers in that program. But I agree, it demands extra work because you have to practice with those new tools. But our teachers, they have felt that it gives much more to them in that way, that they learn how to use those tools. And if I think that from students' point of view, those students, the 70 students what we have now, they have chosen that program because they want to study in that program. The other choice is to study in 1-year program in Helsinki. It means much more contact days than studying in the online teacher education program. But the online program, it is not easier anyway because you need to work much more online. You need to practice the new tools and things like that. But in most of the cases, the students have been very motivated to study there. Of course, each year we have also those few students who feel that they have come to online teacher education program just because we have only 8 contact days, and if they are not prepared to do extra work, it is not possible to study there. But mostly the students are very, very motivated, and they come there to study that kind of tools because they feel that it is something what they need. Actually, they need that kind of competencies in their own work. And I guess that is the best motivator they can have, they really want to. Õpetajad on vabatahtlikult sinna koolitusele tulnud selleks, et õppida neid uusi vahendeid ja nii edasi, aga ma olen teiega täiesti nõus, et tegelikult see nõuab lisatööd, sellepärast, et kõiki neid tehnilisi vidinaid tuleb õppida ka kasutama, et see ei ole nagu niimoodi, et kuulen, et selline asi on olemas ja siis kohe oskan, et tegelikult tuleb need nii-öelda sisse harjutada.
aga tegelikult õpetajale annavad need uued tehnoloogiad ka palju rohkem ehk nendest saab palju rohkem kasu kui on see kui on see nii-öelda kaotatud aeg või lisaaeg ehk plusse on palju rohkem kui miinuseid ja näiteks need 70 inimest kes meil käesoleval aastal on õppinud nad on ise valinud selle e-õppe kursuse sellepärast et nad on ise tahtnud alternatiiviks on üheaastane koolitus Helsingis kus on palju rohkem kontaktpäevi muuses inimesed, kes arvavad, et veebipõhine koolitus on kergem, eksivad, see veebipõhine koolitus ei ole kaugeltki mitte kergem, sellepärast, et palju rohkem tööd on vaja teha onlainis ja on vaja harjutada nende uute vahendite kasutamist, aga tavaliselt need õppurid on ka, ehk need õpetajad on ka väga motiveeritud. Muidugi igal aastal on meil tavaliselt ka mõni selline inimene, kes on nii-öelda jooksnud tormi meie koolitusele selle rõõmutundega, et oi, et ainult 8 kontaktpäeva, et hurraa, oi kui tore. Aga tegelikult, kui nad ei ole valmis tegema seda lisatööd iseseisvalt, siis tegelikult nad ei suuda seda koolitust ka läbida. Aga tavaliselt meie õppurid on ääretult motiveeritud, nad ise näevad, et tegelikult neil on seda asja vaja ja see on tegelikult parim motivaator. Et nad tahavad seda õppida. Veel mõned küsimused, ma tean. Thank you for very inspiring presentation. You have told that tens of teachers have finished your one-year course. Do you have any evidences about practicing those new skills in schools? Or any evidences about success? Suur tänu väga inspireeriva ettekande eest. Te rääkisite, et 10 õpetajad on lõpetanud selle teie koolituse. Kas teil on mingisuguseid asitõendeid või uurimusi ka selle kohta, kas ja kuidas need lõpetajad neid uusi oskusi kasutavad ja ja kui edukas see on olnud? We have not had any kind of research project to study what has happened after the teacher education program. Everything is based on what I see when I visit the schools, because that is part of my work. And in practice, I have seen that they have started to use those skills, because when they are studying in our teacher education program, everything, those during the teacher education program, they are also doing some tasks in their own institutions. And if I think about the Saudi programs, we had totally 29 students. And for example, one program, there was 13 students. And we counted that about 200 people had received some kind of influence after that program. It meant that our Saudi students, when they returned back to Saudi Arabia, they started to teach their colleagues. And a lot of that kind of activities happened. And at least we felt that a lot of happened after that program. But there has not been any research. Everything is based on what we see and things like that. Mingisugust uurimisprojekti meil ei ole selle kohta olnud, et mis sai pärast seda koolituse lõpetamist. Kõige alus on see, mida ma oma silmaga olen näinud ja kogenud, kui ma olen koolides koha peal käinud. Seepärast, et see tegelikult kuulub ka minu töökohustuste hulka, et käia siis koolides ja vaadata, kuidas asi läheb. Ja see, mida ma seal näinud olen, on andnud küll kinnitust, et seda kõike on praktikas edasi kasutatud ja tegelikult ka sellel ajal, kui need õpetajad sellel e-koolitusel on, need ülesanded, mis neile antakse seal e-koolitusel, need on tegelikult seotud nende enda igapäevase koolitööga, nii et seal on juba see ühendus olemas. Ja kui ma mõtlen nendele Saudi-Araabia õppuritele, kokku 29 oli neid, ühes rühmas oli 13, tegelikult nende õpingud
kaudu sai mõjutatud circa kuskil 200 inimest, seepärast, et kui nad läksid tagasi Saudi-Araabiasse, siis nad rääkisid ka nähtust ja kuuldust oma kolleegidele, nii et väga palju on sellist. Ehk kokkuvõtteks veel kord, väga palju on toimunud pärast seda koolitust, aga meil ei ole mingisugust teadusprojekti, mis oleks mustvalgel tõestanud seda. Nii, et kui nüüd mõni küsimus veel kripeldab, siis kahjuks aeg on nüüd otsas, et me ootame järgmist esinejat, et aga küsimusi saab küsida Päivi e-maili aadressil, mida te praegu ekraanil enda eest näete. Et täname Päivi, täname teilki. Thank you.